Nyob zoo ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws, hnub no peb tuaj saib yug sib nraus nyob rau zos Tsuas Thos na. Tus nej pom ntawm no yog Vam Lis Yaj nyob zos Vam Phaws tus, kuv muab coj los tso nrau nrog Tsav Txiaj Yaj nyob zos Tsuas Thos tus. Ob tug nyuam nyuj niam tais no kuj yog nyuj nrau txawj kub thiab na. Soj qab saib seb yuav nrau li cas rau li cas. Cov nej pom nrau yav tag dhau los zoo sai xwb ntag na kwv tij neej tsa sawv daws na. Neeg los tos coob npaum no na, qhov lawv tos saib cov nyuj nrau zoo li no xwb. Coob li coob li, sawv daws mas tos saib tej nyuj nrau zoo li no na. Tus nej pom ntawm no na, yog Tsav Txiaj Yaj tus na. Tsab kev tuaj nrad los no na, qhov tsis nrau tsis hais li na cov phooj ywg na, nrau xwb li na. Qhov tsis nrau tsis hais li na. Tsab kiag los li no ntag na. Qhov tsis nrau tsis hais li. Ua kiag li qhov no. Ob kub lawm na. Nyob tsis tau na. Txawj tas na, ob kub nkaus na. Keeb tiag tiag li cov phooj ywg na. Keeb tiag tiag li na. Nrov plhawj nrov plhawj ntawm chaw xwb. Yog tais mas yeej tsis nrau kiag, npaj no khiav xwb. Muaj ceem tiag tiag na, zoo siab tiag. Heev tiag tiag na cov phooj ywg na. Rau ob kub kiag lawm na tus no na. Lwm hnub mam tso nej saib dua na. No heev tiag tiag li na. Hnub tshiab mam tso nej saib dua na.